Hungwei. Sorry, mai ta si. Kau le kau si. Kena kere he. 10 jersey. Kau te ni. La, la. Ta ku da ma ti ma ga. Goal! Goal! Aya! Goal! Hey! Goal! Abui ne rai ni ni ta le. Mala. Go, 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 go. Kam ngam ra go. Handball du lo. Full dum te ne lo kai. Full dum te ra na te nan si ma le. Te lo. Ball! Ball dan thap ra ko. To peng musia ko. Ra, ra, ra. Te bui kulo nama tua. Adak pe tak dong sin sin nung kau gigi ka jing le. Gigi sing le. Tak pe ball te ngoi lang. Ball! 11. Jersey number 10, Kiwi of Zurami FC. Bora television le. Pe ball te tong ki de ba. Thang thang ka. Kure bola situ. Ayam. Nang tu sora. Bola nang tau di la. Hey! Goal! Goal! Hey, goal tu na! Tana hang sang zana kumam chen bom ne di ni. Second ni ni. Ram ram a ki pate wi la. Dala, lo, ni mo. Ni ke pa ni ta. O, ka ke pa me nung ka chong ka ke me si me. Ka ke ke. Ka ka ke. Ha? Ayo, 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 ayo. Hello! Ball! Ai! Saka paglo. Hello. Ta pi la la. Ha? One, two, second box. Recording. Chalak gua pe gini ki? Eh, ya pe. Ei, short pass in pe ne, keeper du back pass pe de, sue. Ne Kiwi de pak tok ke da. Kiwi ne lu tok pa ra sue. Lu tok pa lu zan swing. Kiwi kawe ge. Ball kai ta ne ze pare zang ma ko ma ne. Well done, well done, well done. Back no bai. Fair, don't fair. Fair, don't fair.